plaisir d'être avec vous aujourd'hui. Jest mi bardzo miło być z wami dzisiaj. Donc je suis venu effectivement avec mon épouse Laurence, Przyszłem z moją małżonką Laurence. ma fille Rachel qui se cache derrière le photographe, je pense. Moja córka Rachel, która się chowa za fotografem. Et vous avez les salutations de l'Assemblée de Kievrin. I macie pozdrowienia z kościoła Kiera. Mais aussi celle du réseau d'Antioche, puisque je suis un des responsables. I też z Antiocha, bo jestem jednym z odpowiedzialnych osób. Et des cours EFRA, dont d'ailleurs Robert est participant. I z nauk EFRA, gdzie Robert też uczestniczy w tym. J'ai demandé au Seigneur, Pytałem Pana dans ces temps compliqués, w tych trudnych czasach, quel était le message. jaką wiadomość. Je ne suis pas habitué à être traduit. Est-ce que tu préfères que je fasse de plus longues phrases ou comme ça? Ça va comme ça? Nie jestem przyzwyczajona, aby być tłumaczonym. Et j'ai reçu plusieurs choses. I dostałam parę rzeczy. Je vais donc essayer de synthétiser au mieux. Spróbuję to skrócić najlepiej. Je voudrais qu'on puisse lire un texte. C'est un texte assez long. Chciałbym, abyśmy przeczytali jeden tekst. To jest trochę długi tekst. Dans Exode 5. Druga Księga Mojżeszowa 5. Du verset 1 à 9. Werset od 1 do 9. Pour faire court, Moïse a une mission. Aby skrócić to, Mojżesz ma misję. C'est celle de sortir le peuple. Misję, aby wyprowadzić naród. Esclave d'Égypte. Naród, który jest w niewoli w Egipcie. Et là, ici, va commencer toute une aventure. I tutaj zacznie całą awanturę. Il reçoit des choses précises de la part du Seigneur. Dostaje szczególne rzeczy od Pana. Et il doit aller parler au Pharaon. I musi iść rozmawiać z Faraonem. Et c'est les premières oppositions qu'il va rencontrer. No i to są pierwsze przeciwieństwa, które spotkają go. Moïse et Aaron se rendirent ensuite auprès de Pharaon et lui dirent. Je lis tout le texte et tu lis après? Tu préfères? Oui. Ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, laisse aller mon peuple pour qu'il célèbre au désert une fête en mon honneur. Pharaon répondit, qui est l'Éternel, pour que j'obéisse à sa voix. En laissant aller Israël, je ne connais point l'Éternel et je ne laisserai point aller Israël. Ils dirent, le Dieu des Hébreux nous est apparu. Permets-nous de faire 3 journées de marche dans le désert pour offrir des sacrifices à l'Éternel, afin qu'il ne nous frappe pas de la peste ou de l'épée. Le roi d'Égypte leur dit, Moïse et Aaron, pourquoi détournez-vous le peuple de son ouvrage? Allez à vos travaux. Pharaon dit, voici ce peuple maintenant nombreux dans le pays, et vous lui feriez interrompre ses travaux. En ce jour même, Pharaon donna cet ordre aux inspecteurs du peuple et aux commissaires. Vous ne donnerez plus comme auparavant de la paille au peuple pour faire des briques, qu'ils aillent eux-mêmes ramasser de la paille. Vous leur imposerez néanmoins la quantité de briques qu'ils faisaient auparavant. Vous n'en retrancherez rien, car ce sont des paresseux. Voilà pourquoi il écrit en disant, allons offrir des sacrifices à notre Dieu, que l'on charge de travail de ces gens, qu'ils s'en occupent, et ils ne prendront plus garde à des paroles de mensonges. Amen. Potem Mojżesz i Aaron przyszli do Faraona i rzekli, tak mówi Pan, Bóg Izraela, wypuść mój lud, aby obchodzili święto ku mojej czci na pustyni. A Faraon rzekł, któż to jest Pan, bym miał słuchać głosu Jego i wypuścić Izraela? Pana nie znam, a Izraela nie wypuszczę. Odpowiedzieli, Bóg Hebrajczyków objawił się nam. Chcemy odbyć 3-dniową wędrówkę na pustynię i złożyć ofiarę Panu, Bogu naszemu, by nas nie dotknęła zaraza lub mieczem. A król egipski rzekł do nich, dlaczego to, Mojżeszu i Aaronie, chcecie oderwać lud od jego pracy? Idźcie do waszych robót pańszczyźnianych i rzekł jeszcze Faraon, oto teraz, gdy są liczniejsi niż ludność kraju, wy chcecie, żeby świętowali zamiast pracować? Tego samego dnia Faraon rozkazał
naganiaczom i nadzorcom mówiąc: nie dawajcie odtąd ludowi słomy do wybrania cegieł, tak jak poprzednio, niech sami idą i zbierają sobie słomę. Wyznaczcie im też tą samą ilość cegieł, jaką dotychczas wyrabiali, nic z niej nie ujmując, bo są opieszali i dlatego wołają: chodźmy i złóżmy ofiarę Bogu naszemu. Niech praca tych ludzi będzie cięższa i niech nią będą zajęci, a nie będą się zajmowali bredniami. Amen. Désolé, la prochaine fois, je prévoirai des textes plus courts. Mówi: przepraszam, następnym razem przygotuję krótsze teksty. 400 ans d'esclavage. 400 lat niewolnictwa. Mais le plan de Dieu, c'était de les sortir de là. Ale plan Boży był, aby ich wydostać stamtąd. Mais dans les textes qu'on vient de lire maintenant, Ale w tekście, który teraz przeczytaliśmy, il y a quelque chose qui est frappant. jest coś, co jest bardzo mocne. Pharaon les rappelle Faraon przypomina im, qu'ils sont des faiseurs de briques. że są ludźmi, którzy robią cegły. Et aller conquérir un pays comme celui de Canaan, I iść i zdobyć kraj tak jak Kanaan, avec un esprit de faiseur de briques, d'esclaves, z duchem robienia cegły niewolnictwa, c'est pas évident. to nie jest łatwe. Nous sommes dans des temps compliqués Jesteśmy w trudnych czasach, où nous voyons en Belgique, notamment, puisque nous y sommes tous, gdzie widzimy w Belgii, bo w Belgii jesteśmy wszyscy, une situation très semblable sytuację, która jest podobna, à ce que vivaient les esclaves juifs en Égypte. co żyli niewolnicy w Egipcie. Ils avaient déjà beaucoup de travail, Mieli bardzo dużo pracy, mais en plus, on allait encore leur en donner. ale jeszcze dodano im pracę. Et la raison ici, elle est évidente, c'est afin de ne pas pouvoir servir le Dieu vivant. I powód tutaj jest bardzo ewidentny, to powód, aby nie mogli służyć Bogu żywemu. Pharaon dit qui est ce Dieu. Faraon mówi, kim jest ten Bóg. Nous Nie znam connaissons go. Dieu. Depuis un bout de temps en Belgique, nous voyons des choses changer. Od jakiegoś czasu w Belgii widzimy rzeczy, które się zmieniają. Des libertés qui étaient fondamentales il y a encore quelque temps, Wolność, która była normalna jeszcze jakiś czas temu, qui ne le sont plus, która nie jest już. pour quelque raison qu'elle soit. Z jakiego powodu, nieważne z jakiego powodu. Ça va? Rassurez-vous, je ne suis pas complotiste. Naprawdę nie jestem komplotystą. Et je vous dirai de respecter les règles de ce pays. I powiem wam, abyście szanowali prawa tego kraju. Mais la parole de Dieu nous dit qu'il n'y a rien de nouveau sous le soleil Ale Słowo Boże mówi, że nie ma nic nowego pod słońcem et que l'ennemi de nos âmes emploie toujours les mêmes méthodes. i że nieprzyjaciel naszych dusz cały czas te same metody bierze, Pour asservir le peuple de Dieu, aby w niewolę wprowadzić naród Boży. dans le texte pendant 3 jours, les Israéliens doivent aller faire des offrandes. Tutaj w tym tekście Izraelici przez 3 dni muszą iść i dawać ofiary, Pour avoir la protection du Seigneur, en tout cas, c'est ce que dit Moïse au Pharaon. aby mieć ochronę Pana, to właśnie mówi Mojżesz do Faraona. Ce que je vais vous dire, frères et sœurs, aujourd'hui, c'est en fait l'introduction à mon message. To, co wam powiem, bracia i siostry, dzisiaj to jest taki wstęp do mojego kazania. C'est que nous devons tout faire pour perdre notre mentalité d'esclave. Musimy wszystko zrobić, aby stracić naszą mentalność niewolnika Et de recevoir par l'Esprit i dostać przez ducha celle de conquérant, tę mentalność zwycięzcy. de vainqueur, Zwycięzcy. Ouais. Nous avons là une histoire qui est ancienne, très ancienne, I tutaj mamy historię, która jest stara, bardzo stara, mais qui se répète de siècle en siècle, ale która cały czas powraca d'une manière ou d'une autre. w taki sposób albo w inny. Mon pays d'Égypte, à moi, Mój naród Egiptu, mój,
c'est celui qui était le mien avant ma conversion. To jest ten, który był mój przed nawróceniem się. C'est le vôtre aussi. To też jest wasz. Mais nous savons qu'à partir du moment où nous sommes devenus une nouvelle créature, Ale wiemy od momentu, że odkąd się staliśmy nową kreaturą, nowym stworzeniem, la parole de Dieu nous dit que nous sommes devenus, enfin que toutes choses, pardon, la parole de Dieu nous dit que toutes choses sont devenues nouvelles. Słowo Boże nam mówi, że każda rzecz stała się nowa. Sont en passe de devenir nouvelles. No, Sont en passe. czas mija, zanim się stanie nowa. Alors, on va maintenant quitter les Écritures hébraïques, l'Ancien Testament, si vous préférez. Teraz pójdziemy do Nowego Testamentu. Oui. Pour lire un autre texte beaucoup plus court, rassure-toi ma sœur. Który przeczytamy inny tekst, bardziej krótki. Que nous trouvons dans 1 Corinthiens. Który się znajduje w 1 Koryntian. Verset 13 et verset 14. 1 Koryntian, werset 13 i 14. Donc, 1 Corinthiens, chapitre 16. 1 Koryntian, rozdział 16. Verset 13 et 14. Więc werset 13 i 14. Frères et sœurs, Dieu cherche des hommes. Bracia i siostry, Bóg szuka Et pas n'importe lesquels. Szuka ludzi, ale nie byle których. Il cherche des hommes selon ses critères à lui. Szuka ludzi kryteriów, według swoich własnych kryteriów. Des hommes selon son cœur. Ludzi według swego serca. Des hommes selon sa vision à lui. Ludzi według swojej wizji. Et qui veulent coûte que coûte rentrer dans ses objectifs. Którzy chcą wejść w jego plany. Alors maintenant, comment on va faire pour y arriver? Ale teraz jak zrobią, aby wejść w to? Je lis le texte de 1 Corinthiens 16, versets 13 à 14. Veillez, demeurez fermes dans la foi, soyez des hommes. Dans une version de David Stern, donc une version hébraïque, il est indiqué soyez des mensch. Un mensch, c'est du yiddish, donc c'est de l'allemand mélangé avec de l'israélien. W innej wersji jest, czuwajcie, trwajcie w wierze, bądźcie mężni, bądźcie mocni. I w tej wersji jest napisane bądźcie... Des mensch. M-E-N-T-S-C-H. Jest napisane bądźcie de mensch i to jest z języka jiddisz. Ça veut dire la traduction une personne digne de confiance. To oznacza osoba, która jest warta zaufania. Une personne vraie. Prawdziwa. Pleine d'énergie. Pełna energii. Au sens moral élevé. Która ma życie moralne bardzo wysokie. Et remplie de compassion. I pełna współczucia. Ça veut dire beaucoup mensch. Wiele oznacza mensch. Mais on revient à nos versions traditionnelles. Ale powrócimy do tradycyjnych wersji. Donc, veillez, demeurez fermes dans la foi, soyez des hommes, des mensch, fortifiez-vous, que tout ce que vous faites se fasse avec amour. Wszystko niech się dzieje u was w miłości. Ce qui veut dire que nous devons être aussi des hommes courageux. To znaczy, że musimy być też mężami dzielnymi. Non influençables par le monde. Nie mieć wpływu na świat. Niech świat nie ma mieć wpływu na nas. Je te dis oui, ma sœur, en toute confiance. Des hommes de caractère. Ludźmi charakteru. Des hommes qui ont de la tenue. Osobami, które umieją się trzymać. Et des hommes de grande valeur. I osoby, które mają dużo wartości. On revient à Exode 15. Powrócimy do drugiej księgi Mojżeszowej, 15. Pharaon dit tout le contraire. Faraon mówi całe przeciwieństwo. Vous n'êtes rien du tout. Jesteście niczym. Vous êtes des esclaves. Jesteście niewolnikami.
Je peux faire ce que je veux avec vous. Mogę robić z wami to, co chcę. Faites ce que je vous dis. Róbcie to, co ja chcę. Parce que vous n'êtes pas content, je vais encore vous charger plus fort que vous ne l'étiez. Bo nie jesteście zadowoleni, to jeszcze was zasypię pracą więcej niż mieliście ją. Et vous ne servirez pas votre Seigneur que je ne connais pas. I nie będziecie służyć waszemu Panu, którego nie znam. Je ne pense pas que ce soit le plan que Dieu a pour chacun d'entre nous. Wątpię, że to jest plan, który Bóg ma dla każdego z nas. Amen. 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 On va rentrer dans les temps de Noël. Więc wejdziemy w czasy świąt. J'ai fêté Noël pendant des années. Świętowałem święta przez lata. Je ne le fais plus pour deux raisons. Przestałam świętować przez dwa powody. La toute première, Pierwszy powód, c'est que quand on regarde autour de nous, jak patrzymy wokół nas, la naissance de Jésus n'a plus rien à voir avec Noël, narodziny Jezusa już nic nie mają wspólnego ze świętami. mais elle représente un gros bonhomme rouge qui me ressemble d'ailleurs assez. Ale pokazują grubego pana czerwonego, który do mnie jest podobny, Qui a pris la place de Dieu. który wziął miejsce Boga. Il est omniscient, Jest wszechobecny, omniprésent, wszechwiedzący omniprésent, omnipotent. i wszechmocny. Ça ne vous rappelle pas quelqu'un d'autre? Czy to wam nie przypomina kogoś innego? Faites une fois l'expérience avec vos propres enfants Testujcie z waszymi dziećmi et demandez-leur ce que représente Noël pour eux. i spytajcie, co oznaczają święta dla nich, Ce qu'ils attendent de Noël. co oczekują od świąt. Pasteur Lucas, il a Prezenty. dit cadeau, Pastor Łukasz powiedział prezenty, sapin de Noël. choinka. Il faut savoir ce que représente un sapin de Noël. Hein? Trzeba też wiedzieć, co oznacza choinka. Lumière. Światła, Et alors le gros bonhomme rouge. no i ten gruby facet czerwony. Nous sommes dans des temps, frères et sœurs, où nous devons avoir l'intelligence renouvelée. Jesteśmy w czasach, bracia i siostry, gdzie nasza wiedza musi być odnowiona. On sait où on va tout doucement. Wiemy, gdzie idziemy powolutku. On est rentré dans une saison qui s'appelle la fin des temps. Weszliśmy w sezon, który znaczy czas końca. Et ce que Dieu nous demande, I to, co Bóg nas prosi, c'est de voir les choses comme lui les voit. abyśmy widzieli rzeczy tak, jak On je widzi. Reconnaître ce qui est bon, ce qui est moins bon et ce qui est mauvais. Wiedzieć to, co jest dobre, co jest mniej dobre i to, co jest złe, rozpoznać. Donc le premier point pour lequel je ne fête plus Noël, c'est celui-là. Pierwszy Ceci punkt, dit, dlaczego nie świętuję świąt, to jest temu, ale j'ai fêté Noël pendant des années. świętowałam święta przez lata. On était même dans notre région un peu des champions de Noël. W naszym regionie byliśmy mistrzami świąt. On a fait les marchés de Noël. Chodziliśmy na kiermasze świąteczne. On faisait des réunions Noël où on avait beaucoup de gens. Mieliśmy spotkania świąteczne, gdzie przychodziło dużo ludzi. Beaucoup de gens cette fois-là. Dużo ludzi tym razem. Pourquoi? Parce que ce que nous faisions, Dlaczego? Bo to, co robiliśmy avec une véritable foi, z prawdziwą wiarą, c'était d'inviter ces gens-là to było, aby zapraszaliśmy tych ludzi, pour venir écouter la parole de Dieu. zapraszaliśmy tych ludzi, aby przychodzili i słuchali Słowa Bożego. Et bien sûr, pour les attirer, I oczywiście przychodzili. nous avions des scénettes, des pièces de théâtre, Mieliśmy teatr, był i takie inne rzeczy. nous offrions des cadeaux aux enfants. Dawaliśmy prezenty dzieciom. Il y avait du chocolat chaud, Była ciepła czekolada, des gâteaux, de la bûche, enfin tout ce que vous pouvez imaginer, ciastka i wszystko, co możecie sobie wyobrazić, que nous leur donnions bien évidemment après qu'ils aient écouté la parole de Dieu. które dawaliśmy dla nich oczywiście po przesłuchaniu Słowa Bożego. Et une des dernières fois que j'ai fait ce genre de choses, I jeden z ostatnich razów, jak zrobiłem taką rzecz, il y avait une famille, była jedna rodzina, grande famille, duża rodzina, il y avait 4 enfants, mieli 4 dzieci. et j'étais vers la maman, I poszłam do tej mamy et je lui ai demandé, est-ce que ça vous a plu? i się spytałam jej, czy podobało się wam. Et elle m'a dit Pani. quelque chose qui a éveillé en moi Powiedziała mi coś, co wzbudziło we mnie
le fait de vous dire ce que je suis en train de vous dire maintenant. co wzbudziło we mnie to, co wam powiem teraz. Elle m'a dit comme chaque année, c'est très bien. Jak co roku jest bardzo dobrze. C'est gratuit. Jest to za darmo. Les enfants ont du chocolat et des gâteaux. Dzieci mają czekoladę i ciastka. Ils ont des gâteaux. Mają ciasta. Alors, ma femme était spécialisée, elle faisait ça très bien, elle faisait les marionnettes. Moja żona była specjalistką tego, robiła marionetki. Donc, ils avaient vu les marionnettes. Nawet marionetki widzieli. On avait des frères et sœurs qui se déguisaient en lapin de Noël, enfin tout ce que vous voulez. Mieliśmy bracia i siostry, którzy się przebierali w królika świątecznego i wszystko, co możecie sobie wyobrazić. Et après ce Noël-là, I po tych świętach, le Noël d'après, comme je fais toujours, je me suis mis en face du Seigneur, je dis qu'est-ce que tu veux que je fasse cette année-là, cette année-ci. Więc święto później, rok później przyszłam do Pana i powiedziałam: Panie, co chcesz, żebym robił na te święta? Et croyez-moi, c'était rien du tout. Uwierzcie mi, to było nic. J'étais assez surpris parce qu'encore une fois, je vous ai expliqué Byłam bardzo zdziwiony, że Pan chciał, żebym nic nie zrobił. que si nous fêtions Noël, c'était effectivement Bo tak jak wam tłumaczyłem, świętowaliśmy święta, to było temu, że pour rappeler la naissance de notre Sauveur et Seigneur, aby przypomnieć narodziny naszego Pana i naszego Zbawcy. et qu'il n'y avait rien d'autre derrière. I nic nie stało za tym, tak? Parce que préparer une fête de Noël, si on veut la réussir, c'est beaucoup de travail. Bo przygotować święta świąteczne, jak chcemy, aby były udane, to jest wymaga dużo pracy. Je vais essayer de raccourcir parce que je me rends compte qu'il y a beaucoup de temps de traduction. J'ai passé à un autre sujet. Spróbuję skrócić, bo widzę, że jest tłumaczenie i to dużo czasu też zajmuje. Ce que je veux vous dire par là, c'est qu'il faut faire attention Chcę wam powiedzieć przez to, abyście uważali, à ne pas tomber involontairement aby nie upaść dans le paganisme. w paganizm. Poganizm. Il faut faire très très attention à ce que nous faisons. Trzeba bardzo, bardzo uważać na to, co robimy. Le deuxième point pour lequel je ne fête plus Noël, Drugi punkt, dla tego, czemu nie świętuję świąt, c'est que je ne veux pas m'associer au Père Noël. nie chcę być zidentyfikowany z Mikołajem. Dehors, il n'y a plus que ça, la magie de Noël. Na zewnątrz jest tylko to, magia świąt, Père Noël, bien sûr. Mikołaj oczywiście, Mais quand entendez-vous parler de la naissance de Jésus? ale kiedy słyszycie o narodzinach Jezusa? Il y a 20 ans, oui. J'ai 20 des lat temu souvenirs, tak, przypominam sobie, mais plus maintenant. ale nie teraz. On va continuer, si vous voulez bien. Będziemy kontynuować, jak Je vais zgadzacie się. essayer de synthétiser ce que je vais dire. J'ai combien de temps, Pasteur Lucas? Ile mam Encore. czasu, pastorze? Czas, który trzeba. Le temps qu'il faut. J'aurais dû être plus cool alors. Bon. On va lire un texte dans Jacques 1, Pójdziemy do Jakuba 1, versets 22 à 25. 1, donc chapitre 1. Oui, donc chapitre 1, Rozdział 1, 22 do 25. versets 22 à 25. Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter en vous trompant vous-même par de faux raisonnements. Car si quelqu'un écoute la parole et ne la met pas en pratique, il est semblable à un homme qui regarde dans un miroir son visage naturel et qui, après s'être regardé, s'en va et oublie aussitôt comment il était. Mais celui qui aura plongé le regard dans la loi parfaite, la loi de la liberté, et qui aura persévéré, n'étant pas un auditeur oublieux, mais se mettant à l'œuvre, celui-là sera heureux dans son activité. A bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi samych siebie. Bo jeśli ktoś jest słuchaczem słowa, a nie wykonawcą, to podobny jest do człowieka, który w zwierciadle przygląda się swemu naturalnemu obliczu, bo przypatrzył się sobie i odszedł i zaraz zapomniał, jakim jest. Ale kto wejrzał w doskonały zakon wolności i trwa w nim, nie jest słuchaczem, który zapomina, lecz wykonawcą
ten będzie błogosławiony w swoim działaniu. Dans la traduction grecque, W tłumaczeniu greckim mettez en pratique bądźcie wykonawcami, veut dire être des acteurs ou des faiseurs. Oznacza być aktorami albo ludźmi, którzy robią. De quoi? De la parole. Czego? Słowa Bożego. Notre personnalité, notre identité, Nasza osobowość, notre ADN, tożsamość, nasze DNA, ADN, donc l'ADN dont je vous parlais, le titre là, notre ADN en Jésus-Christ, c'est le A veut dire amour, nasze ADN w Jezusie Chrystusie. A oznacza miłość, le D détermination D determinacja et le N i N la norme. norma. Amour et détermination, ça doit être une norme dans nos vies. Miłość i determinacja powinny być normą w naszym życiu. Nous sommes rentrés dans des dimensions Weszliśmy w wymiary, où le Seigneur attend gdzie Pan czeka, que nous ne nous contentions pas de mettre en pratique la parole, abyśmy nie tylko słowo wprowadzali w praktykę de temps en temps, od czasu do czasu, mais tout le temps. ale cały czas. Ce qui va nous faire changer To, co zrobi, że się zmienimy, de mentalité, zmienimy sposób myślenia, de cette mentalité d'esclave z tego sposobu myślenia niewolnika, que nous traînons encore który jest jeszcze za nami, malgré nous. mimo nas. Paul en parle très bien. Paweł dobrze o tym mówi. Il dit, je fais encore les choses que je ne veux pas faire Mówi, robię rzeczy, których jeszcze nie chcę robić, et je ne fais pas celles que je veux faire. a nie robię tych, które chcę robić. Et il pose une question I zadaje pytanie à ceux qui le lisent. dla tych, którzy go czytają. Qui me délivrera de ce corps de mort? Kto mnie uwolni z tego ciała śmiertelnego? Et la réponse c'est Jésus-Christ. I odpowiedź jest Jezus Chrystus. Amen. Amen. Un rappel. Przypomnienie. La Bible, Biblia, si elle n'est pas éclairée par le Saint-Esprit, jak nie jest oświetlona przez Ducha Świętego, est une lettre morte. jest martwą literą. Amen. Amen. On reste sur cette idée? Zostajemy na tym? Non? Nie? Si? Na tym pomyśle, nie? On va passer à un autre texte Przejdziemy do innego tekstu, qu'on trouve dans 2 Timothée, który się znajduje w drugim liście do Tymoteusza, versets 1 et 2. Donc le 1. Excuse-moi. rozdział 1 i werset 1 i 2. Non, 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 non. Non, non, non. Chapitre 2. Donc Rozdział c'est drugi. 2 Timothée, chapitre 2, versets 1 et 2. Drugi Tymoteusza, rozdział 2, werset 1 i 2. Toi donc, mon enfant, fortifie-toi dans la grâce qui est en Jésus-Christ. Et ce que tu as entendu de moi en présence de beaucoup de témoins, confie-le à des hommes fidèles qui soient capables de l'enseigner aussi à d'autres. Mais j'ai envie de continuer. Souffre avec moi comme un bon soldat de Jésus-Christ. Il n'est pas de soldat qui s'embarrasse des affaires de la vie s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Et l'athlète n'est pas couronné s'il n'a pas combattu suivant les règles. A ty więc, synu mój, wzmacniaj się w łasce, która jest w Chrystusie Jezusie. A co usłyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, to przekaż ludziom godnym zaufania, którzy będą zdolni i innych nauczać. Cierp wespół ze mną, jak dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Żaden żołnierz nie daje się wplątać w sprawy doczesnego życia, aby się podobać temu, który go do wojska powołał. Bo nawet jeśli ktoś staje się zapastów, nie otrzymuje wieńca, jeżeli nie walczy prawidłowo. Il y a ici 4 générations de transmission selon les traditions juives.
Jest tutaj cztery pokolenia juives. żydowskich przekazań. Paul, Paweł, Timothée, Tymoteusz, les gens fidèles, les personnes fidèles, osoby, które są wierne et d'autres. i inni. Ouais. Tak. Il faut du courage et de l'audace pour servir le Seigneur. Trzeba dużo odwagi, aby służyć Panu. Mais notre but Ale nasz cel, est bien évidemment d'évangéliser un maximum de personnes. ale nasz cel to jest na pewno, aby ewangelizować jak najwięcej osób. Donc, ce qu'il veut dire que nous devons avoir certaines qualités To oznacza, że musimy mieć pewne zalety, par rapport à des textes que nous venons de lire. tak jak co jest napisane w tekstach, które czytaliśmy. Le Seigneur attend de nous que soyons des hommes sûrs et sérieux, notamment. Pan oczekuje, abyśmy byli ludźmi poważnymi i pewnymi. Bien sûr, dignes de confiance. Oczywiście godni zaufania. Des hommes fondés sur la parole de Dieu. Osoby, które są Construits. zbudowani na Słowie Bożym. Des hommes responsables. Osoby odpowiedzialne. Je ne sais pas si depuis le début de la prédication, Nie wiem, czy od początku kazania, vous avez entendu déjà tout ce qu'il fallait comme qualité. czy słyszeliście wszystkie, jakie zalety trzeba mieć. Souvent, je me suis dit, Często sobie mówię, tu n'es pas cet homme-là. nie jesteś tym mężczyzną. Si nous n'avons pas reçu la force de Christ en nous, Jak nie dostaliśmy mocy Chrystusa w nas, si nous n'avons pas été immergés, baptisés dans le Saint-Esprit, jak nie byliśmy zanurzeni i chrztu nie mieliśmy w Duchu Świętym, il est pratiquement impossible de réaliser ce qui nous est demandé. jest praktycznie niemożliwe zrealizować to wszystko, co jest nam kazane. On a vraiment besoin du Saint-Esprit. Naprawdę potrzebujemy Ducha Świętego. Mais parfois, il faut accepter Ale czasami trzeba zaakceptować, que le Seigneur nous fasse passer par certaines épreuves że Pan dopuszcza, abyśmy przechodzili przez pewne doświadczenia, pour arriver à notre pays de Canaan. aby dotrzeć do naszego kraju, który jest Kanaan. 40 ans de désert. 40 lat pustyni. Pour traverser combien de kilomètres, d'après vous, d'Égypte au pays de Canaan? Ile myślicie, że było kilometrów z Egiptu do Kanaanu? Un peu plus de 300 kilomètres. Trochę więcej niż 300 kilometrów. Ça ne vous frappe pas? Czy to nie jest... Ça ne vous pose pas de questions? Czy to nie zadajecie sobie pytań? Est-ce que Moïse avait oublié sa boussole? Czy Mojżesz zapomniał swojego... Co? Kompasu. Vous allez me dire, il n'avait pas de boussole à l'époque. Może powiecie mi, nie miał kompasu w tamtych czasach. Mais croyez-moi, il connaissait bien la topographie des lieux. Ale zaufajcie mi, znał C'était un homme tamte érudit. miejsce. Érudit, qui connaît beaucoup de choses, qui Bo nauczony, tak? instruit. Był mężem nauczonym. Ouais. Le Seigneur est parfois obligé de nous faire traverser des déserts Pan czasami dopuszcza, abyśmy przechodzili przez pustynię, afin que notre mentalité d'esclave aby nasza mentalność niewolnika devienne une mentalité de conquérant. stała się mentalnością zwycięzcy. Qui aime les épreuves ici? Kto lubi przejścia tutaj? Qui n'aime pas les épreuves? Kto nie lubi przejść? Qui n'a jamais traversé d'épreuves? Kto z was nigdy nie miał przejść? Qui traverse des épreuves? Kto przychodzi przez przejścia? Il y en a qui ne lèvent pas la main, frère, attention. Niektórzy nie podnoszą ręki, Si bracie. vous traversez pas d'épreuves, il y a un problème quelque part. Hein? Jak nie macie przejść, to jest problem gdzieś. Je vais vous lire un texte fort. Przeczytam wam bardzo mocny tekst. L'histoire de Nebuchadnezzar. Vous voyez qui c'est? Historia Nebukadnesara. Wiecie, kim jest? Allez, on va voir ce qui est arrivé à ce brave homme. Dans Daniel, chapitre 4, Księga Daniela, rozdział 4, verset 14. werset 14. Il cria avec force et parla ainsi. Abattez l'arbre et coupez ses branches, secouez le feuillage et dispersez les fruits.
que les bêtes fuient du dessous et les oiseaux du milieu de ses branches. Laissons-nous secouer. Ah oui, pardon, merci. Oui. Donc 14, 4, oui, exact. Daniel 4, verset 14. Na rozstrzygnięciu stróżów opiera się ten wyrok, a sprawa jest postanowiona przez świętych, a to w tym celu, aby żyjący poznali, że Najwyższy ma moc nad królestwem ludzkim, dają jakomu chce, może nad nim ustanowić najuniższego z ludzi. Non, c'est pas le même. Ah, écoute, moi ici, tu vois, c'est bien Daniel 4, hein, tu vois, Ouais. et c'est bien le verset 14. Ah, c'est dingue parce que... Ah ben c'est une Louis II classique de 1900, révisée 1975. Regarde, hein, je ne me trompe pas. Oui, je vais te dire, et tu traduis? Allez. Il cria avec force Krzyczał z mocą et parla ainsi. i tak przemówił. Abattez l'arbre. Zetnijcie drzewo Et coupez ses branches. i zetnijcie gałęzie. Ah ben moi c'est 14. Ah oui, non, c'est le verset. Ah, c'est en polonais c'est 11. Ben Ah lis oui. le 11 alors. En français, moi j'ai le 14, hein, j'ai en face de moi. Hein. Ah oui, Bon, non, ici c'est le 11, ouais. Bon, vous voyez, les traductions bibliques parfois se ressemblent pas toutes. Je lis. Oui, lis, vas-y, vas-y. Wołał donośnym głosem i tak rzekł: zetnijcie to drzewo i obetnijcie jego gałęzie, zerwijcie jego liść i rozrzućcie jego owoc, niech się rozbiegną spod niego zwierzęta i ptactwo z jego gałęzi. Ok. Okay. J'ai envie de vous dire quelque chose de désagréable. Chcę wam powiedzieć niemiłą rzecz. Pas parce que je veux être désagréable avec vous, Nie temu, bo chcę być niemiły z wami, mais parce que malheureusement, nous devons parfois passer par là. ale temu, bo niestety czasami musimy przejść tędy. On a le devoir de se laisser secouer par le Seigneur Mamy obowiązek pozwolić, aby Pan nami potrząsnął. et voire même se laisser abattre. Nawet pozwolić Mu, aby nas ściął. Pour que ce qui n'est pas bon en nous To, aby to, co jest złe w nas, puisse disparaître. mogło zniknąć. Si vous lisez le texte plus bas, Jak on ne czytacie va pas le faire maintenant, tekst niżej, le tronc va toujours rester vivant. korzeń, nie. Pień zawsze zostanie żywy. Et sur ce tronc vivant, I na tym pnie żywym laissons pousser les rejetons que Dieu veut que I- nous manifestions. odrosną inne gałęzie. Quand nous disons que le Seigneur transforme le mal en bien, Jak mówimy, że Bóg przemienia zło na dobro, on n'a pas toujours la réalité de ce que ça veut dire. nie mamy zawsze rzeczywistości, co to oznacza. Bon, alors rassurez-vous, je ne suis pas ici pour vous décourager. Nie jestem tutaj, aby was zdołować. On est tous à des niveaux différents. Jesteśmy każdy w różnych wymiarach. Si nous avons reçu le Saint-Esprit, Jak dostaliśmy Ducha Świętego, déjà nous avons les arts de l'Esprit qui sont la paix et la joie. mamy dary Ducha Świętego, którzy są pokojem i radością. Dans les difficultés que nous traversons. W trudnościach, które przychodzimy. Que ce soit avant ma conversion ou après ma conversion, Czy przed nawróceniem, czy po nawróceniu. j'ai connu des moments difficiles Były trudne czasy, które doznałem, et depuis ma conversion, c'est beaucoup plus facile les moments difficiles. ale odkąd się nawróciłem, trudne czasy są łatwiejsze. Parce que nous avons un ami fidèle à nos côtés. Bo mamy przyjaciela, wiernego przyjaciela u naszego boku. Daniel 4,14 Daniel 4:14 nous demande de savoir qui nous sommes. prosi, abyśmy wiedzieli, kim jesteśmy. Est-ce que nous savons où nous allons, Czy wiemy, gdzie idziemy, ce que nous voulons? co chcemy.
Qui nous a appelés? Kto nas powołał? Et pourquoi servons-nous et qui servons-nous? I dlaczego służymy i komu służymy? On est parfois amené Czasami jesteśmy doprowadzeni, à croire certaines choses qui ne sont pas aby wierzyć w pewne rzeczy, które nie są, la volonté du Seigneur dans nos vies, które nie są wolą Bożą w naszym życiu à les pratiquer. i je praktykować. Et tellement par habitude I czasami przez przyzwyczajenie, que le discernement qu'est le nôtre rozróżnianie, które jest nasze, donc donné par le Saint-Esprit, le discernement du Saint-Esprit, rozróżnienie, które jest nam dane przez Ducha Świętego, est toujours bien vivant en nous, który jest cały czas żywy w nas, mais nous n'écoutons pas. ale my nie słuchamy. Nous allons dans des directions qui nous amènent parfois Idziemy w kierunku, które czasami nas doprowadzają, à rencontrer des choses qui sont une obligation pour chaque chrétien, notez, które spotykają nas pewne rzeczy, które są obligacją dla każdego chrześcijanina. le potier qui casse le vase pour le refaire comme il en a envie, Garncarz, który niszczy naczynie. et parfois certaines épreuves qui ressemblent à celles de Daniel 4, verset I 14. niektóre trudności, które są podobne do z Daniela 4:14. Mais souvenez-vous Ale przypomnijcie sobie, qu'il y a une raison pour cela, ale jest powód do tego, qui date depuis le début des Écritures, który jest od początku pisma, qu'on trouve dans Deutéronome chapitre 4, który jest w 4 Księdze Mojżeszowej, rozdział 4. au verset 9 et 10. W wersecie 9 i 10. Nous avons des grandes responsabilités. Mamy wielkie odpowiedzialności. Deutéronome 4, Czwarta Księga Mojżeszowa. je lis les versets 9 et 10. Seulement prends garde à toi et veille attentivement sur ton âme tous les jours de ta vie, de peur que tu n'oublies les choses que tes yeux ont vues et qu'elles ne sortent de ton cœur. Enseigne-les à tes enfants et aux enfants de tes enfants. Souviens-toi du jour où tu te présentas devant l'Éternel, ton Dieu, à Horeb, lorsque l'Éternel me dit « Assemble auprès de moi le peuple, je veux leur faire entendre mes paroles, afin qu'ils apprennent à me craindre tout le temps qu'ils vivront sur la terre, et afin qu'ils les enseignent à leurs enfants. » Więc piąta Księga Mojżeszowa 4, werset 9. Tylko strzeż się i pilnuj swojej duszy, abyś nie zapomniał tych rzeczy, które widziały Twoje oczy i aby nie odstąpiło Twego serca po wszystkie dni Twojego życia, ale opowiadaj o nich swoim synom i synom swoich synów. Bien sûr, pour enseigner les enfants, il nous faut être capable de le faire. I oczywiście, aby nauczać dzieci, trzeba umieć to robić. Comme le rappelait le pasteur Lucas tout à l'heure lors de la bénédiction des fiançailles de Robert et de Victoria, Tak jak przypominał pastor Łukasz, jak o błogosławieństwie zaręczyn Roberta i Wiktorii, les parents disciples de Jésus rodzice, którzy są uczniami Jezusa, doivent transmettre à leurs enfants, bien évidemment, leur savoir, leur expérience, muszą przekazać oczywiście dzieciom swoją wiedzę, swoje doświadczenia. être capables de les conseiller, Muszą być w stanie, aby im poradzić. bien sûr, selon la parole de Dieu, selon leurs expériences vécues avec la parole de Dieu. Oczywiście na podstawie Słowa Bożego i to, co przeżyli z Bogiem. Il nous est rappelé que nous devons apprendre à nos enfants à honorer le Seigneur. Musimy też umieć czcić Pana. Comment voulez-vous Jak chcecie honorer le Seigneur czcić Pana, si vous avez gardé votre mentalité passée? jak będziecie mieli nadal waszą mentalność przeszłą? Ce n'est pas possible. To nie jest możliwe, Déjà parce qu'il nous est demandé d'avoir la foi. bo jest nas proszone, abyśmy mieli wiarę. Même les gens du dehors ont la foi Nawet ludzie z zewnątrz mają wiarę en ce qu'ils croient, w to, co wierzą. mais nous croyons Ale my wierzymy
en Jésus-Christ, Sauveur et Seigneur. Amen. Wierzymy w Jezusa Chrystusa, Zbawcę i Pana. Et c'est ça qui nous est demandé I to, co jest nas proszone tout au début de la Bible, na początku Biblii, c'est d'enseigner ce que nous connaissons. aby nauczać to, co wiemy. Pour ça, il faut que nous soyons des hommes qui se souviennent d'où nous venons. A aby móc to robić, musimy być ludźmi, którzy przypominają sobie, skąd pochodzą. Des hommes qui soient capables d'enseigner, de conduire, de diriger. Osoby, które muszą być w stanie nauczać, Des hommes prowadzić. Qui avons conscience de notre responsabilité, de l'importance de ce que nous enseignons. Osoby, które mają wiedzą to ważność tego, co robią. Donc des hommes de témoignage. Osoby, które dają świadectwo. Et c'est pas le plus simple. I to nie jest najłatwiejsze. Heureusement, ma fille qui est là pourra vous dire qu'elle a de bons témoignages à vous donner sur nous, sur mon épouse et moi-même. Moja córka, która jest tutaj, by mogła dać dobre świadectwo o mnie i mojej żonie. Et certainement des moins bons. Ale i też niektóre świadectwa były gorsze. Elle est d'accord. Zgadza się z tym. Nous savons que nous ne sommes pas parfaits, et le Seigneur le sait aussi, bien sûr. Wiemy, że nie jesteśmy perfekcyjni i Pan też to wie. Mais comme l'apôtre Paul le rappelait, Ale tak jak apostoł Paweł przypominał, nous devons viser la perfection. Amen. musimy dążyć do doskonałości. Amen. En tant que père, ce que j'ai fait, Jako ojciec, to co zrobiłem, et ce que nous devons faire d'une certaine manière, to co musimy w pewien sposób robić, avec une autre méthode puisque nous sommes sous la grâce, tylko inną metodą, bo jesteśmy pod łaską. c'est ce que Job faisait pour ses enfants. To, co Job robił dla swoich dzieci. Job, chapitre 1, Job, Księga Joba, rozdział 1, versets 4 et 5. werset 4 i 5. Ses fils allaient les uns chez les autres et donnaient tour à tour un festin, et ils invitaient leurs 3 sœurs à manger et à boire avec eux. Et quand les jours de festin étaient passés, Job appelait et sanctifiait ses fils. Puis il se levait de bon matin et offrait pour chacun d'eux un holocauste, car Job disait, peut-être mes fils ont-ils péché et ont-ils offensé Dieu dans leur cœur. C'est ainsi que Job avait coutume d'agir. Synowie jego zwykle wydawali uczty, każdy w swym domu, w swoim dniu. Wtedy posyłali po 3 swoje siostry i zapraszali je, aby z nimi jadły i piły. A gdy minęły dni uczty, posyłał Job po nich, aby ich poświęcić. Wstawał wczesnym rankiem i składał całopalnia za każdego z nich. Myślał bowiem Job, może zgrzeszyli moi synowie i znieważyli Boga w swych sercach. Tak czynił Job zawsze. On voit ici qu'on n'est pas encore dans l'instauration du sacerdoce aaronique, donc d'Aaron. Widzimy, że tu nie jesteśmy jeszcze w... Co? Sacerdoce to Kościół. Aha. Że nie ma jeszcze kościoła tutaj. Oui. Mais nous savons tous que depuis que Jésus-Christ est venu, Ale wiemy wszyscy, że odkąd Jezus Chrystus przyszedł, nous sommes, nous les pères, des sacrificateurs familiaux, wiemy, avant toute chose. że jesteśmy kapłanami rodzinnymi. Job offrait de sacrifices, nous dit la parole, autant qu'il avait de fils. Job dawał ofiary, tyle ile miał synów. Bon, c'est vrai qu'ici, il oublie les filles. Mais bon, Też tutaj zapominamy córki, on est passé sous la grâce. Hein. ale przeszliśmy pod łaskę. Mais cela démontre quand même Ale to pokazuje też un point important, fondamental. punkt bardzo ważny. Il avait la crainte de Dieu Miał bojaźń Bożą et il gardait la responsabilité i miał odpowiedzialność en tant que père vis-à-vis de ses enfants. Miał odpowiedzialność jako ojciec wobec swoich dzieci. Et nous devons avoir cette même bienveillance. I musimy mieć to dobroć. Moi, j'ai prié avec ma fille jusqu'à ses 16-17 ans tous les soirs. Ja modliłem się z moją córką do jej 16-17 lat co wieczór. Jusqu'au moment où j'ai senti que spirituellement, elle était capable de prendre la relève. Aż odczułem, że duchowo jest w stanie sama to robić. Ce qui ne veut pas dire que je ne prie plus pour elle.
To nie oznacza, że nie modlę już się o nią, mais là, j'allais prier avec elle avant qu'elle ne se couche. ale chodziłem z nią modlić się, zanim pójdzie spać. Nous avons des responsabilités vis-à-vis de nos enfants. Jesteśmy odpowiedzialni wobec naszych dzieci. Et je vais bientôt aborder le dernier point. I niedługo poruszę ostatni punkt. Mais nous devons être des hommes qui sanctifient. Musimy być ludźmi, którzy uświęcają. Comment on fait ça? Par la prière. Jak to robimy? Przez modlitwę. Amen. Amen. On prend un texte dans 1 Thessaloniciens, au chapitre 2. Weźmiemy list do Tesaloniczan w rozdziale 2. Versets 11 et 12. Werset 11 i 12. Ok. Vous savez aussi que nous avons été pour chacun de vous ce qu'un père est pour ses enfants, vous exhortant, vous consolant, vous conjurant de marcher d'une manière digne de Dieu qui vous appelle à son royaume et à sa gloire. Wszak wiecie, że każdego z was, niczym ojciec dzieci swoje, napominaliśmy i zachęcali i zaklinali, abyście prowadzili życie godne Boga, który was powołuje do swego królestwa i chwały. Ces versets décrivent l'attention personnelle d'un père naturel et spirituel. Ten werset opisuje szczególną uwagę ojca ziemskiego i ojca duchowego. Nous devons être des hommes qui écoutons, musimy być mężami, którzy słuchają, qui avons de la compassion, de la compréhension, którzy mają współczucie, zrozumienie, qui savons demander pardon quand nous devons le faire, którzy umieją prosić o przeprosiny, wtedy, kiedy trzeba to zrobić. J'ai dit qu'en tant que parents, nous n'avons pas toujours raison. Mówię, że jako rodzic nie mamy zawsze rację. Et que si nous voulons apprendre nos enfants à être humbles devant le Seigneur, jak chcemy nauczyć nasze dzieci, aby były pokorne przed Panem, nous devons leur montrer, leur démontrer notre humilité à nous aussi. Musimy im pokazać nasze uniżenie też. Parce que le but de tout ça, bo cel tego wszystkiego, c'est d'emmener nos enfants naturels to aby przyprowadzić nasze naturalne dzieci et spirituels dans la vérité. I duchowe do prawdy. Si on prend tout ce message, jak weźmiemy te całe przesłanie, j'espère que ça n'a pas été trop compliqué pour toi. Mam nadzieję, że nie było zbyt skomplikowane dla ciebie. C'est rester dans cet état d'esprit. Abyśmy zostali w tym stanie myślenia. Que nous avons besoin. Że potrzebujemy de prendre conscience aby zdać sobie sprawę, que le passé qui est le nôtre, że przeszłość, która jest nasza, voudra toujours prendre la nouvelle création, będzie zawsze chciała wziąć nowe stworzenie, que nous sommes devenus. Nowe stworzenie, którym się staliśmy. Et que notre attention doit être portée sur les Écritures. I nasza uwaga musi być skupiona na Piśmie. Vivifiée par l'Esprit. Ożywiony przez Ducha. Afin que nous tenions le coup. Abyśmy dali radę. Dans ces moments particulièrement difficiles. W tych momentach szczególnie trudnych. Cette fois-ci, c'est sûr, je termine. Teraz na pewno kończę. Par Habakkuk, chapitre 2. W księdze Habakuka. Et je vous lis le verset 1 à 4. Więc księga Habakuka 2, werset 1 do 4. Je pense que c'est Habakkuk 1, verset 1 à 4. Désolé, petite erreur. Habakuka, rozdział 1, 1 do 4. Là, on est devant le fait que Habakkuk, il est un peu perplexe. Tutaj jesteśmy, że Habakuk jest taki trochę zadziwiony. Il voit des choses qui se passent, qu'il ne comprend pas. Widzi rzeczy, które się dzieją, nie rozumie ich. Et il est un peu comme Job. Hein. I jest tak trochę jak Job. Il discute avec Dieu. Dyskutuje z Bogiem. Jusqu'à quand, ô Éternel, j'ai crié,
Et tu n'écoutes pas. J'ai crié vers toi à la violence, et tu ne secours pas. Pourquoi me fais-tu voir l'iniquité et contemples-tu l'injustice? Pourquoi l'oppression et la violence sont-elles devant moi? Il y a des querelles et la discorde s'élève. Aussi la loi n'a-t-elle point de vie? La justice n'a-t-elle point de force? Car le méchant triomphe du juste et l'on rend des jugements iniques. Dokądże, Panie, będę wołał o pomoc, a Ty nie wysłuchasz? Jak długo będę krzyczał pomocy, a Ty nie wybawisz? Dlaczego dopuszczasz, bym patrzył na złość i spoglądał na bezprawie? Ucisk i przemoc dzieją się na moich oczach. Panuje spór i zwada, dlatego zamiera prawo, a sprawiedliwość nie wychodzi na jaw. Gdyż bezbożny osacza sprawiedliwego i tak prawo bywa łamane. Ben, voilà une situation semblable à notre époque. Ta sytuacja jest podobna na te czasy, w tych, których żyjemy. La justice divine a pratiquement disparu à l'heure actuelle aussi. Sprawiedliwość Boża prawie zniknęła w dzisiejszych czasach. La violence, jest przemoc, l'impureté, nieczystość, toutes les choses mauvaises qu'on puisse imaginer wszystkie złe rzeczy, które możemy sobie wyobrazić, s'étendent, które się rozprzestrzeniają, deviennent normales. stają się normalne. On appelle mal bien, bien mal. Nazywamy zło dobrem, a dobro złem. Mais là, si on continue la lecture du texte, Ale tutaj, jakbyśmy kontynuowali czytanie tekstu, on comprend qu'Habakkuk comprend que l'Éternel ne doit pas être adoré seulement, Habakuk rozumie, że Pan nie musi być tylko uwielbiany, pour les bénédictions, les avantages qu'il peut nous accorder. a nie musi być tylko uwielbiany za błogosławieństwo i rzeczy, które może nam dać. Il est aux commandes de tout, On steruje wszystkim, il sait tout, wie wszystko, il peut tout. może wszystko. Lui, il est capable de faire ces choses. Tak, jest w stanie zrobić te rzeczy. Il ne s'est pas trompé de l'époque dans laquelle nous vivons. Nie pomylił się czasów, w których jesteśmy. Il a donné à chacun de nous des dons. Dał dla każdego z nas dary. Nous avons tous des missions personnelles. Każdy z nas ma misje osobiste. Nous avons une mission d'église. Mamy też misję kościelną. Vous êtes une phalange, ici à Bruxelles. Jesteście jedną częścią tutaj w Brukseli. L'Assemblée de Kievrin en est une autre. Wspólnota Kievrin jest inną. Jésus-Christ en est la tête. Jezus Chrystus jest głową. Et nous en sommes le corps. A my jesteśmy ciałem. Amen. Amen. À nous de rentrer dans la dimension To my musimy wejść w wymiar, d'être en accord avec nous-mêmes. aby być w zgodzie z nami. On a tous des cultures différentes, Wszyscy mamy inną kulturę, des manières de voir différentes, sposób widzenia inny, des éducations différentes. sposób wychowania inny. On a tous fait des études différentes. Też każdy z nas studiował coś innego. Et Dieu ne nous demande pas de faire les mêmes choses. I Bóg nie prosi, abyśmy robili te same rzeczy. Mais Ale il demande que nous soyons unis prosi, abyśmy byli w jedności. dans sa vérité. W Jego prawdzie. Et c'est le fait de comprendre ces choses-là, I jak zrozumiemy te rzeczy, de les vivre dans nos églises locales, jak będziemy żyli te rzeczy w naszych kościołach, que nous pourrons unir nos forces dans l'esprit. to wtedy będziemy mogli zjednoczyć nasze siły w duchu. Si nous sommes d'accord sur une marche à suivre, Jak jesteśmy w zgodzie w sposób, który idziemy do przodu, si nous savons pourquoi nous devons suivre cette marche, jak wiemy, dlaczego musimy iść w ten sposób, que notre vision d'ensemble est la même, jak nasza wizja, globalna wizja jest taka sama, on pourra voir les temps que nous vivons maintenant my będziemy mogli zobaczyć czasy, w których żyjemy teraz, avec un autre regard. w inny sposób, innym spojrzeniem. Parce que les temps que nous vivons maintenant, c'est Maranatha. Jésus revient bientôt. Bo czasy, w których jesteśmy teraz, są trudne. Jezus powraca szybko. Et pour nous, c'est une bonne nouvelle. Dla nas to jest dobra nowina. Amen. Amen. Mais l'avons-nous compris? Czy to zrozumieliśmy?
Je regarde Robert et Victoria. Patrzę na Roberta i na Wiktorię. Dernièrement, un jeune couple me disait moi, je veux pas que Jésus revienne maintenant. Hein. Niedawno młoda para mi mówiła, nie, ja nie chcę, żeby Jezus powrócił teraz. Non, non. Nie, nie. On veut des enfants. Chcemy mieć dzieci. Puis on a l'avenir devant nous. Mamy jeszcze przyszłość przed nami. On va quitter nos parents et tranquille. Byśmy chcieli odejść od naszych rodziców, nie? On va faire ce qu'on veut. Chcemy robić to, co chcemy. Ça, vous allez voir. Zobaczycie. La vie s'ouvre devant nous comme jamais. Życie otwiera się przed nami jak nigdy. Jésus-Christ est au courant de tout ça. Jezus Chrystus wie o tym wszystkim. Et le meilleur pour toi, Robert et Victoria, c'est qu'ils reviennent demain. I najlepsze dla ciebie, Wiktoria i Robert, jest, aby powrócił jutro. Et bien sûr pour nous tous. I oczywiście dla nas wszystkich. Le fait de comprendre cela et de désirer le retour de Christ Zrozumieć to i zapragnąć powrót Chrystusa va faire de nous les hommes dont les qualités nous sont demandées zrobi to, że staniemy się mężami Bożymi, które cechy są u nas proszone. Le fait de prier pour le retour de Jésus I modlić się o powrót Jezusa Chrystusa amène des bénédictions dans l'Église. przynosi błogosławieństwa w kościołach. J'ai été en 2007 avec Raymond Van de Putte, qui était encore le président d'Antioche à l'époque. Byłam w 2017 z Raymondem Van den Puttem, który był prezydentem Antiosza w tamtych czasach w Izraelu. Et nous étions en face du mur de lamentation. I byliśmy przed ścianą płaczu. Et à gauche, vous avez une entrée I po lewej stronie macie wejście do budynku. Et je demande à Raymond, mais qu'est-ce que c'est ça? I pytam się Raymonda, co to jest? Il me dit, là, ce sont toutes les écoles rabbiniques On mówi, że to są wszystkie szkoły rabiniczne, qui se rassemblent które się spotykają wszystkie razem et qui prient ensemble. i które się modlą razem. J'ai voulu bien sûr y aller. Oczywiście chciałam tam iść. Et nous sommes rentrés dans cette salle. I weszliśmy do tej sali. Et où j'ai vu gdzie zobaczyłem des choses qui pour moi n'étaient pas correctes par rapport à ma connaissance. Rzeczy, które nie były zgodne według mojej wiedzy. Ils priaient pas comme nous. Nie modlili się jak my. Ils n'étaient pas habillés comme nous. Nie byli ubrani jak my. Ils avaient des mouvements spéciaux que nous ne faisons pas. Mieli ruchy, których my nie robimy. Mais il y avait une onction extraordinaire. Ale było wspaniałe namaszczenie. Et là, j'ai pas compris. I nie zrozumiałem. J'ai dit, Seigneur, manifestement, Powiedziałam, Panie, na pewno. Ces hommes ne sont pas baptisés du Saint-Esprit. Na pewno ci mężowie nie są ochrzczeni Duchem Świętym. Mais la présence de Dieu était tellement forte. Ale obecność Boga była tak mocna. Que Raymond et moi, on s'est assis et qu'on est resté sans rien dire, sans rien faire, on les a regardés. Że Raymond i ja usiedliśmy i nic nie mówiliśmy, siedzieliśmy i patrzyliśmy na nich. Et tout à fait dernièrement, il n'y a pas longtemps, j'ai dit à un frère, je raconte cette affaire, je dis, j'ai jamais compris. Donc j'ai jamais compris, je lui raconte ce que je vous raconte maintenant. I niedawno powiedziałam dla brata to, co wam teraz powiedziałem. Et il me dit, mais je vais t'expliquer, tu vas comprendre. I on powiedział, wytłumaczę ci i zrozumiesz. Toutes les écoles confondues, wszystkie szkoły dans ce lieu, w tym miejscu, ne font qu'appeler le retour de Christ. W tym miejscu tylko wołają o powrót Chrystusa. Ils ne prient que pour ça. Modlą się tylko o to. Et l'onction venait de là. I namaszczenie przychodziło stąd. Quand on prie selon le cœur de Dieu, jak modlimy się według serca Bożego, je l'ai appris, même quand on n'est pas dans ce qu'on appelle nous baptisés du Saint-Esprit. Nawet jak nie jesteśmy ochrzczeni to co my nazywamy w Duchu Świętym. Tu lui fais plaisir. Wtedy jesteś miły mu. En tout cas, j'en suis le témoin vivant. Jestem świadkiem żywym tego. Alors, Maranatha. Maranatha. Alors maintenant, je termine vraiment. C'est la conclusion. C'est la conclusion. Plus de versets. Plus de versets. Nie ma już wersetów. On voit que Dieu nous appelle à être des champions quelque part. Hein? Oui? Widzimy, że Bóg nas powołuje, aby być mistrzami.
Être chrétien à l'heure actuelle, Być chrześcijanem w tej godzinie, ou plutôt disciple de Jésus-Christ, albo apostołem Jezusa Chrystusa, dans ce monde, c'est pas simple. w tym świecie nie jest to proste. D'accord? Et j'ai simplement récapitulé certaines choses qui sont indispensables. Et on va prier après, si vous le désirez, pour que nous puissions tous les recevoir. Powiem parę rzeczy, które są bardzo, bardzo ważne i później będziemy mogli wszyscy Je się rappelle ce que modlić. j'ai dit tout à l'heure. Przypomnę to, co mówiłem wcześniej. Un champion, il doit être courageux et déterminé. Mistrz musi być dzielny i zdeterminowany. Notre ADN, amour, détermination et norme. Donc ce qui est normal, c'est la norme. Nasze ADN, miłość, determinacja i norma. On nous demande d'être des hommes qui ne nous défilons pas, Musimy być ludźmi, którzy nie uciekają, qui cherchons et trouvons ce que le Seigneur attend de nous. Którzy szukają tego, co Pan oczekuje od nas. Quand on a compris de relever le défi. Jak zrozumieliśmy, to musimy wykonać to. Nous savons que nous ne sommes pas parfaits et nous voulons nous améliorer. Wiemy, że nie jesteśmy perfekcyjni, ale dążymy do doskonałości. Nous devons être des hommes qui encourageons, qui stimulons. Musimy być ludźmi, którzy zachęcają. Être honnête par rapport à nous-mêmes, savoir qui nous sommes. Być szczerym dla samych siebie, wiedzieć, kim jesteśmy. Mais je vais terminer par ces mots. Ale skończę tymi słowami. Des hommes qui tiennent leurs engagements. Ludźmi, którzy dotrzymują swojego słowa. Mariage égale engagement. À vie. À vie. Tout le temps. Jusqu'à la mort. Jusqu'à ce que la mort les sépare ou Maranatha. que Ślub Jésus równa revienne. się na życie, aż śmierć was nie rozłączy. Dans l'église, W kościele un jour on m'a dit « Oh, qu'importe le restaurant tant que la nourriture est bonne. ktoś mi powiedział, o, nieważne jaka restauracja, aby jedzenie było dobre. » C'est faux. To jest nieprawidłowe. Nie u Si nas. Dieu te place dans une assemblée, c'est parce que ta place est dans cette assemblée. Jak Bóg cię stawia w społeczeństwie, to znaczy, że twoje miejsce jest w tym C'est là où społeczeństwie. tu vas t'épanouir. To tutaj, gdzie musisz być szczęśliwy. C'est là où tu vas recevoir. To tu, gdzie dostaniesz. Pour que, à ton tour après, Aby później, jak ty też, tu puisses donner. ty też byś mógł dać. Laissez tomber la mentalité d'esclave. Opuśćcie mentalność niewolnika. Acquérir la mentalité de conquérant. Otrzymać mentalność zwycięzcy. Et nous serons des hommes et des femmes qui plaisons à Dieu. Będziemy mężczyznami i kobietami, którzy podobają się Bogu. Et on verra de grandes choses dans nos vies. I zobaczymy wielkie rzeczy w naszym życiu. Parce que Dieu se glorifie en nous Bo Bóg odbiera sobie chwałę w nas, quand nous y obéissons. jak Jemu jesteśmy posłuszni. Amen. Amen. Je peux prier avec l'assemblée? Seigneur, nous te louons et te rendons grâce. Panie, uwielbiamy Ciebie i oddajemy Tobie chwałę, Parce que ta parole, elle nous fait du bien. bo Twoje słowo robi nam dobrze. Ta parole, elle nous nourrit. Twoje słowo nas karmi Et aujourd'hui encore, i dzisiaj jeszcze, elle nous a bien nourris. dzisiaj jeszcze nakarmiło nas. Seigneur, nous avons tous compris Panie, dzisiaj wszyscy zrozumieliśmy ce que tu attends de nous. to, co oczekujesz od nas, Mais je reconnais, ale wyznajemy, que nous sommes bien petits devant tes exigences. ale wyznajemy, że jesteśmy bardzo mali w tym, co nas prosisz. Mais Seigneur, tu nous rappelles que notre vie Panie, i przypominasz nam, że nasze życie est une nouvelle alliance. jest nowym związkiem. Nous avons coupé avec notre ancienne manière de vivre. Odcięliśmy nasze stare życie Et nous avons accepté une nouvelle. i zaakceptowaliśmy nowe przymierze. Alors Seigneur, je te demande une faveur aujourd'hui. Panie, proszę Ciebie dzisiaj, C'est que nous puissions recevoir une onction particulière abyśmy mogli dostać szczególne namaszczenie dans les besoins que sont les nôtres. w potrzebach, które są nasze.
pour devenir l'homme que tu désires que nous devenions. abyśmy stali się człowiekiem, który chcesz, abyśmy się stali. Pragniesz, Seigneur, tu abyśmy fais się preuve de patience avec nous. Panie, jesteś bardzo cierpliwy z nami. Nous avons toute une vie pour changer celle que tu nous donnes. Mamy całe życie, aby zmienić te, które nam dajesz. Mais tu nous demandes d'être persévérants, Ale prosisz, abyśmy byli wytrwali, d'avoir la foi. abyśmy mieli wiarę. Et la foi vient de ce que l'on entend. A wiara przychodzi od tego, co słyszymy. Et ce que l'on entend vient de la parole de Dieu. A to, co słyszymy, przychodzi od Słowa Twego. Seigneur, je Bożego. bénis cette Église. Panie, błogosławię ten Kościół. Je bénis mes frères et sœurs Błogosławię moich braci, moich siostry. parce que je sais qu'ils t'aiment. Bo wiem, że Ciebie kochają. Je sais qu'ils le prouvent par leurs actes. Wiem, że pokazują przez swoje czyny to. Alors Seigneur, récompense-les. Panie, daj im zapłatę. Tu vois, Seigneur, les besoins de chacun, que ce soit dans la guérison ou la délivrance. Panie, widzisz potrzeby wszystkich, czy to w uzdrowieniu, czy w uwolnieniu. Là aussi, Seigneur, qu'une onction particulière aujourd'hui Panie, proszę też o szczególne namaszczenie dzisiaj, puisse toucher celui qui en a besoin. aby mogło dotknąć tego, który to potrzebuje. Seigneur, te louons et te rendons grâce. Panie, uwielbiamy Cię i oddajemy Tobie chwałę. Parce que là où nous sommes infidèles, tu es fidèle. Tu, gdzie jesteśmy niewierni, Ty jesteś wierny. Et ce que nous ne sommes pas capables d'accomplir, To, co my nie jesteśmy w stanie uczynić, toi en nous, tu l'accompliras. Ty w nas uczynisz to. Seigneur, te disons que toute la gloire te revienne. Panie, mówimy Ci, aby cała chwała Tobie. Et nous t'avons prié dans le nom de Jésus-Christ. Modliliśmy się w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen.